קאריקאטור אדער א קארטון אין א צייטונג איז צומאל מער ווי א גאנצער ארטיקל. א קארטון ווארפט זיך באלד אין די אויגן. א קארטון איז קאנקרעט און שארף, זיין הויפט זאך איז צו באטאנען דעם חסרון, נישט די מעלה. א קארטון גיט א שטאך, דערפאר טאקע האט מען אזוי מורא פאר א קארטון. מיטן פארווערטס האבן אין פארשידענע צייטן מיטגעארבעט עטליכע באקאנטע קארטוניסטן. זיך טיילן מיט זיינע געדאנקען אויפן פעלד פון קארטונס, האב איך פארבעטן דאקטאר עדזי פארטנוי וואס איז א מומחה אין דעם קונסט געביט. די געשיכטע פון קארטונס אין פארווערטס הייבט זיך אן ניט מיט די ערשטע צייטונגן, ס'איז גאר אינטערעסאנט ווייל אין די יארן אין די שפעט ניינצנטן יארהונדערט ווען פארווערטס האט אנגעהויבן, אסאך פון די צייטונגן אין די פאראייניגטע שטאטן און אין דער גארער וועלט האבן געדרוקט קארטונס, ס'איז געווען זייער פאפולער. אבער די ערשטע קארטונס אין פארווערטס, מען ווייסט ניט ווער האבן געצייכנט די קארטונס, זיי זענען ניט אזוי פראפעסיאנעל, שפיגלן זיי אפ וואס קומט פאר אויפן לאוער איסט סייד אינעם אידישן לעבן דארטן. און למשל איינע פון די ערשטע קארטונס אין פארווערטס איז פון 1902 ווען מען האט געהאט א סטרייק פון אידישע פרויען קעגן די כשר'ע קצבים. נאכדעם האבן די רעדאקטארן אין פארווערטס גענומען קארטונס וואס זיי האבן געזען אין אנדערע צייטונגען, ענגלישע צייטונגען. דאס איז געווען א געווענליכע זאך צו נעמען קארטונס פון אנדערע ערטער. אין 1909 זעט מען די ערשטע קארטונס וואס זענען געצייכנט בפירוש פארן פארווערטס, און מען ווייסט ניט ווער דאס האט געטאן. ס'איז א מענטש וואס האט געחתמעט טאקע מיט לאטיינישע אותיות PN. האט ער געהאט פון 1909 ביז ארום 1914 א קארטון אויף דער לעצטער זייט פון דער צייטונג כמעט יעדן טאג. אין 1915 איז זוני מארד אריין אין פארווארטס. זוני מארד איז געווען א קארטוניסט וואס האט געארבעט יארן לאנג אינעם קיביצער און אינעם גרויסן קונדס. ער איז איינער פון די קינסטלער וואס האט געארבעט צוזאמען מיט די יונגע ליטערארישע גרופע. אין 1915 איז ער אריין אין פארווארטס און ער האט געמאכט א גאנצע בלאט פון קארטונס און וויצן יעדע זונטאג. ס'האט געהייסן דאס שטיפקינד, און פון 1915 ביז 1920 האט ער געצייכנט הונדערטער קארטונס, וואונדערליכע קארטונס וואס שפיגלען אפ אלצדינג וואס קומט פאר אין די נייעס, אין לעבן, אין פאליטיק, אין קולטור, טעאטער, וואס מען וויל, וואס מען וויל ניט. גאר אינטערעסאנטע זאכן. וואס איז דאס פאר א לוח? ער איז נאך פון פאטאצקי'ס צייטן. אמת, אבער ער איז נאך גאר א נייער, נאך ניט גענוצטער. זי זעהט אויס ווי זיין שוויגער, אבער זי איז נעבעך זיין ווייב. קענסטו מיר ניט זאגן, פא, ווען די מלחמה האט זיך אנגעהויבן? הע הע, באלד נאך די חתונה מיט דיין מאמען. אין 1919 האט דער טאג איבערגענומען די ווארהייט, און אין ווארהייט איז געווען די דער בארימסטע קארטון פון אלע אידישע קארטונס, דאס איז געווען גימפל בייניש דער שדכן. און גימפל בייניש דער שדכן איז געווען די ערשטע קאמיק סטריפ אין אידיש, ערשטע טעגליכע קאמיק סטריפ אין אידיש. דאס איז געצייכנט געווארן פון שמואל זאגאט. זאגאט האט געצייכנט קארטונס פארן פארווערטס אין 1919 און 1920, און אביסל אין 1921, אבער נאכדעם זעט מען זייער ווייניג קארטונס אינעם פארווערטס ביז די צווייטע וועלט מלחמה. אין 1940 הייבט אן אין פארווערטס ארבעטן דער מאלער און קארטוניסט לעאן איזראעל, וואס איז מער באקאנט ווי לאלא. דער רעדאקטאר הלל ראגאוו שרייבט וועגן לאלא אזוי: לאלא איז געווען איינער פון די באליבסטע פיגורן אויף דער איסט סייד. פון דער נאטור איז ער געווען. די גוטמוטיקייט אליין. ער האט נישט נאר ניט געקענט טאן קיין שלעכטס, נאר האט אפילו נישט געקענט טראכטן וועגן שלעכטס. אונזערע ליינער האבן אפשר באמערקט, שרייבט ראגאוו, אז אין זיינע קארטונס, הומאריסטישע צייכענונגען, זענען נישטא קיין שלעכטע מענטשן. לאלא האט געארבעט אין פארווערטס ביז זיין פריצייטיגן טויט אין 1955. און נאכדעם איז אריין א איד אן אימיגראנט פון הונגאריע, פאול מארקוסען, וואס האט געחתמעט מארק. מארקוסען האט ניט געקענט אידיש, און אלע אידעען פאר די קארטונס זענען געקומען פון דער רעד קאלעגע, און ער האט זיי פשוט געצייכנט. במשך פון די זעכציגער יארן האבן די קארטונס פון מארק געמאכט אסאך לעבעדיגער די שפאלטן פון פארווערטס. זיי האבן אפגעשפיגלט די וויכטיגע מאמענטן פונעם טאג טעגליכן לעבן אין אמעריקע און איבער דער וועלט, באזונדערס די פאליטישע שלאכטן צווישן ביידע אידעאלאגישע שונאים, די פאראייניגטע שטאטן און סאוועטן פארבאנד. צוויי יאר, פון 2002 ביז 2004, האבן זיך אין דער צייטונג באוויזן די קארטונס פון דעם בארימטן ישראל'דיגן קארטוניסט רונן לוריא. זיינע קארטונס אויף פאליטישע טעמעס פלעגן זיך באווייזן יעדע וואך אונטערן לייט-ארטיקל. צום באדויערן צי צום גליק, אבער אויך די קארטונס גייען היינט אלץ מער אריבער אויף דער וועבסייט. היינט קאן א קארטוניסט אפילו ריזיקירן מיטן לעבן אויב ער רירט חלילה אן דעם כבוד פון א געוויסער רעליגיעזער גרופע, ווי ס'איז לעצטנס געשען בעת דער אזוי גערופענער קארטונס מלחמה. זע ווייטער צוויי גרויסע פייערונגען, עיב קאהן'ס ניינציגסטער געבוירן-טאג און דער לאנטש לכבוד דעם ערשטן ישראל פרעמיער בן גוריון אין ניו יארק.